recorriendo el jardín, me encontré un montón de animales. Vamos a ver quién me ayuda y quién se anima a hacer los sonidos de los animales que encontré. Vamos. A ver, ¿quién se anima a hacer el sonido de un oso? Uy, está muy enojado. A ver, ¿quién se anima a hacer el sonido de un león? ¿Cómo hace el león? A ver, ¿quién le sale el sonido de un pajarito que es muy pequeñito? Pío, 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 pío. A ver, ¿a quién le sale el sonido de un chanchito? Ay, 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 ay. ¿Y si está enojado? Ay, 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 ay. Uy,